Ha manyala ntolo yatshoyo wena ngalinge kaloku ngiye phezulu komunye intoni leyo khathisi benyama ngicula amanyala nje izinto zonke nje angikhathalanga bayintoni ngikhathali ngoba abantu nabo kuthiwa bangena evutshe emncwabini ukuthi sishimisa imbhonzi yenu yenze pha kwento eculayo alungekugcisa abantu abamanyala apha ngaso ngicula nje kubhanqa bonke eMzantsi Afrika yazi umuntu kwezimvumi nje umuntu ungathi nje uthe ecula lengoma yakhe wabethenjiswa ukukhonjwa isibhamu okanye ebekhonjwe umva webhozo kuyeqhamba nje lengoma intoni leyo omunye phezu komunye ha Nchophi Hello? Hello, we call you from uthini sis? Hello? Sisi andikuva nentombi leza ndikuva kwangoni saxakile futhi ke ngoku xaye kakhulu ke ngoku awumeya ncinci sisi xakile ndibhizi kakhulu lungisele ke ndixakile sisi yo hoyi uyibo apha nje umuntu nje ngeke nje uyenza into zakho abantu bakulaa mntu elife abantu abasobe kumele bekuthethela nje isingesi esiphambene eyo nje ya ke kuyawubani futhi Hello Nontomleza. Mamela yena Nontomleza ngifuna ukubuza yena sisi wena wakula into life. Uboss wakho unawo amasenta apho. Yima kanonsathetha. Wena umama kugqibeni umthumela amasenta ekhaya, ugqibeni ugoduka wena. Mamela icontact wethu odinga umsebenzi. Ngicela umzame apho. Umfunele umsebenzi. Yeni nakulento yale kula into life niyadlala imali mina ngeke ngafuna amadoda nje time nje ndiyeke nje ube ndigibaza ngoba ndisifuna singathandi ndifona amadoda ndizama indoda ndimane nje ndifona ndenza ama call ndifona ndizama indoda nemali namasent nodle umdlalo niwenzayo benifona nathi singathandi khawuzame esicontact yodinga umsebenzi uthi noma umsebenzi wokutshayela uzame apha umzamele shema unomntana omncinci naye uyazihluphekela abantu usazizamela khamzame sithi uzama ufuna umsebenzi apho uyandiva ya omunye phezulu komunye phezulu komunye